Comente faeddare in pùblicu. Cussizos pràticos pro faeddare in pùblicu sena tìmere. Da su lìberu de Steve Mandel Parlare in pubblico sicuri, preparati e organizzati. Sìntesi a cura de Gianfranca Piras, Ufìtziu Limba Sarda de Pienalza e Montiferru Otzidentale. A su sòlitu, creimus chi oradore o si bi naschet o non si bi naschet. Però no est gasi. Sos oradores pius mannos sunt zente normale chi at istudiadu e at fatu esercìtziu po annos e annos po si fàghere su ch'est. Est un'allenamentu fitianu chi serbit a mezorare sas capacidades chi si tenen o a nde fagher nascher noas. Como 'idimos calchi reguledda po mezorare sas capacidades de comunicare in pùblicu. Sa prima règula est chi tocat a si estire in manera simple e sòbria. Difatis sa zente devet abbaidare a chie faeddat, no a comente est bestidu. Po sas fèminas, evitare sos bistires tropu istrintos, curtzos o iscollados. Mezus sa màniga longa, est pius professionale. No a sas agiuntas chi lughen o sonan, collanas o àteru. No a colores tropu allegros. Trucu simple e pilos in òrdine. Po sos òmines, roba ordinada e iscrapas còmodas. No a colores tropu allegros. Pilos, alba e mustatzos in òrdine. Cun chie semus faeddande? Est mezus a l'ischire innanti, po cumprèndere ite disizat chie mos iscultat, ite livellu de connoschèntzia de s'argumentu tenet, si b'at dificultades o pregiudìtzios de base, eccètera. Comente organizare sa relata? Innanti 'e totu tocat a chircare ideas e cunsideros cantu prus si podet e a seberare sos mezus, no pius de chimbe. A pustis tocat a agatare sos argumentos po poderare sos chimbe puntos seberados. S'istrutura de sa relata. Su printzìpiu generale est, nade ite cherides nàrrere, Nàdelu, a pustis nade ite azis nadu. Istèrrida e concruos. S'istèrrida e sos concruos sunt duas partes de importu mannu e sa mancàntzia issoro faghet s'arresonu difetosu. S'istèrrida est una parte importante meda Siet ca dat sas informatziones pius importantes, siet ca serbit a aferrare s'atentzione de chie iscultat. Calchi cussizu po s'istèrrida. Nàrrere unu contigheddu, ispiritosu o sèriu, po ispiegare unu puntu importante. Fàghere una batuta. Però custu mètodo est dìligu meda, sa batuta cheret cullegada a s'argumentu e no devet ofèndere a niunu, si nono faghet pius dannos chi no àteru. Fàghere una pregunta retòrica, est a nàrrere una pregunta cun risposta iscontada. Fàghere una dichiaratzione shock, una frase chi fatat atentos sos chi iscultan. Abèrrere su discursu cun una citatzione, una frase o duas, no pius, e mentuande semper sa fonte. Sos concruos. Sos concruos tian dever semper torrare a su chi s'est nadu in s'istèrrida. Si sos concruos mancan, o no sunt cumpletos, s'arresonu difetat e chie iscultat si nd'abizat. Comente s'esercitare. Iscrìere sas peràulas crae in pagos billeteddos, a iscritura manna. Est mezus a non lègere, ca leginde mancat su cuntatu visivu, sa gestualidade e sa passione chi faghet profetosa sa comunicatzione. Ripassare sa filera de cuntzetos finas a la tenner crara in mente. Provare a fàghere una presentatzione simulada, idea po idea, no peràula po peràula. Sos apuntos cheren abbaidados su pius pagu possìbile. Esèmpios e analogias sunt ùtiles meda pro comunicare in manera profetosa. Sa supervisione de su logu. Innanti 'e cumintzare cherent controlladas sas atretzaduras, pro chi no b'apat sorpresas a s'ùrtimu momentu. In manera particulare tocat a dare cara a su videoproietore, funtzionat? In ue est postu? Hardware e software. Tocat a pensare a una solutzione alternativa si in casu no esseret funtzionadu. Materiale informativu, chie lu dat? Lughes, funtzionan? In casu de proietzione cheren abbacadas sas serrandas? Si ei, chie lu faghet? Micròfonos, funtzionan? Cantu est longu su filu? Cadreas, mezus a las pònnere a palas a sa gianna, tocat a controllare chi no bi nd'apat in pius de sas chi serbin. Comente espònnere. Si cherimos chi sos uditores isculten cun piaghere su chi lis namos, lu devimos nàrrere cun piaghere. Difatis si comùnicat pius cun su modu 'e fàghere chi no cun sas peràulas. Ite notat chie mos iscultat. Tècnicas. No istedas inculbados, ma mancu tèteros che fuste. Evitade de istare balla balla da unu pee a s'àteru. Est mezus a no si chircare meda dae chie iscultat, a manera chi s'intendat partètzipe cun chie faeddat. No abarredas impalados, ma no istedas nemmancu andende e beninde comente una sentinella. Est importante meda a tratare sos iscultadores in manera direta e personale e a los abbaidare in ògios pro chi s'intendant partètzipes in su chi si narat. Importante. Abbaidare in ògios sa zente chi iscultat azuat a la fagher partècipe in su chi si narat. De custa manera si cumprendet mezus finas sas reatziones issoro. Si unu faeddande abbaidat sos astros de s'aria o abbacat sa conca a terra, no dat seguresa a chie iscultat. Sa zente no si fidat de issu. Calchi cussizu. No abbaider sa zente a fissu po ora meda, po no los pònnere in dificultade. Si sa zente est meda, abbaida a sos chi sun sètzidos in puntos divressos de sa sala de cunferèntzia. Sos chi sun sètzidos a costazos s'an a intèndere abbaidados issos puru. Comente si mòvere. Mòvedi in manera naturale, sena ti fagher blocare dae sa timòria. No lasses sas manos in bussaca o in de segus de s'ischina o a tipu broca o faghinde a pobidda a braccia conserte. E sas manos puru cheren lassadas frimmas sena las trumentare po su nervosu. Est mezus a no ponner sos bratzos in custas maneras. Sa 'oghe cheret isfrutada 'ene. Tocat a no faeddare in tonos anneosos, monòtonos, e tropu bassos, ma mancu cun volume tropu altu e faeddu tropu lestru. Intre una frase e s'àtera est mezus a pausare unu pagu po dare a chie iscultat sa possibilidade de cumprèndere bene su chi at intesu. In sìntesi, comunicare cheret nàrrere a fàghere a cumprèndere a àtere su chi cherimus nàrrere. Po custu cheret ammentadu chi su limbazu chi prus faghet efetu est su chi punnat a sa semplicidade, no a su dengo, leziosità. Nois faeddamos po chi sos àteros mos cumprendan. Cando dare campu a sas preguntas. Po sas preguntas si podet prevìdere unu momentu ispecìficu o si nono dare sa possibilidade a chie iscultat de las fàghere finas sende faeddande nois. Sas preguntas. Est importante a iscultare bene a su chi faghet sa pregunta e a l'abbaidare, de cussa manera si podet acoller sentidos e intentziones chi sas peràulas no bogan a campu. Comente rispòndere. Est mezus a si preparare rispostas a sas preguntas pius probàbiles e a s'esercitare a rispòndere. Si sa pregunta est tropu longa o imboligosa, Mezus a la 'oltare po la fagher cumprender mezus. Si no semus bonos a rispòndere, mezus a lu nàrrere in craru, impignande·si in casu a fàghere una chirca e a dare risposta pius a denanti. Chie l'iscultat l'ischit chi su reladore est un'òmine e no una màchina chi tenet rispostas a dogni cosa. Comente rispòndere? Rispondinde, mezus a no abbaidare ebbia a chie at fatu sa pregunta, ma a fagher partècipes a totu cantos. Custu permitit de tènnere in manu sa situatzione e de mantènnere atentos sos chi iscultan. Est mezus a èssere curtzos e a no istare moliande cun peràulas inùtiles. Cale si siet cosa chi si podet nàrrere, si podet nàrrere in manera crara.